malaki. Malaking heart. Ganito lang, oh. Diba? Pupol mo ganyan. Tapos, ganyan. Ikot mo. Yan. Small heart muna. Bago malaki? Pag-aralan mo muna yan. Try mo pa. Ikaw muna. Open mo. Yan. Paano? Di. Ganyan. Left-handed ka kasi eh. Ito. Ganyan. Nakapulled to. Maggupit ka ganyan. Pag ganyan. Tapos, ikot mo. Pala na ito, sundan mo ganito. Dapat kasi may drawing na lang, may lapis para sundan mo. Sige. Malikot. Yan. Sundan mo yung pencil na to. Malit dapat. Wow! Nagawa mo? Yeah. Well, very good. Bakit mo pa? Pangit pa.